Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahawa kebanyakan penghuni neraka adalah terdiri daripada kaum wanita. Dari Imran bin Husain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Aku diperlihatkan syurga. Aku melihat kebanyakan penghuninya adalah kaum fakir. Lalu aku diperlihatkan neraka. Aku melihat kebanyakan penghuninya adalah di kalangan wanita." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Ada banyak penyebab kenapa neraka kebanyakannya dihuni oleh wanita. Salah satu contohnya adalah enggan menutupi aurat. Seperti yang kita ketahui, hampir semua anggota tubuh wanita adalah aurat kecuali wajah dan telapak tangan. Namun kenyataannya masih banyak wanita yang enggan memakai tudung dan bahkan lebih suka berpenampilan terbuka. Bertudung itu wajib. Ada yang kata kalau bertudung perangai macam setan juga nak buat apa? Beginilah, wanita bertudung mengikut kehendak Allah SWT. Soal dia berperangai tidak seindah perwatakan orang bertudung, itu hal dia dengan Allah Ta'ala. Yang kita berani melawan kehendak Allah SWT untuk bertudung, seolah-olah kita berkuasa sekalian alam dan mampu hidup tanpa rahmat Allah. Na'udzubillahi min zalik. Selain itu, banyak wanita yang kufur terhadap suaminya. Banyak isteri yang tidak menghargai jerih perih suaminya, suka menyakiti perasaan suami dan mengingkari semua kebaikannya. Wanita juga sering mengumpat atau membicarakan keburukan seseorang pada orang lain. Dalam istilah sekarang, gosip. Dibandingkan laki-laki, wanita adalah orang yang paling sering bergosip keburukan orang lain. Mengumpat merupakan salah satu penyakit hati yang setara dengan sombong. Meskipun rajin beribadah tetapi masih ada penyakit hati ini dalam diri kita, maka semua amal ibadah kita akan jadi sia-sia. Mengetahui semua ini harusnya kita jadi pengajaran bagi kita semua, khususnya wanita, agar lebih berhati-hati dalam berbicara. Bagi wanita yang mengaitkan agama dan perintah suami, maka sisaannya pedih akan menimpa mereka di neraka kelak. Berikut adalah sisaan wanita di neraka. Semoga semua penjelasan ini mampu menyedarkan kaum awam untuk memperbaiki sikapnya. Digantung rambutnya. Wanita yang digantung rambutnya hingga otaknya mendidih. Ini kerana mereka tidak mahu menutup rambutnya dengan bertudung. Mereka lebih suka mempamerkan rambutnya di depan lelaki yang bukan muhrim. Mereka menganggap bertudung adalah pakaian ketinggalan zaman yang jika dipakai akan memburukkan kecantikan mereka. Jika dipakai akan hilang punca rezekinya. Menggunting tubuhnya sendiri. Wanita yang suka mempamerkan barang-barang kemas, perhiasannya untuk mendapatkan pujian dari orang lain, kelak akan disiksa dengan cara yang sangat pedih. Mereka akan menggunting tubuhnya sendiri. Kemudian perhiasan yang sering mereka pamerkan akan dipanaskan dengan api neraka hingga perhiasan tersebut meleleh di tubuh mereka. Wanita dengan kepala seperti anjing. Kelak di neraka ada wanita dengan kepala seperti anjing. Mereka diseksa dengan cara ditusukkan besi panas dari ubun sampai ke luar melalui dubur. Mereka diseksa dengan cara sebegitu kerana dulunya suka menyebarkan fitnah dan meninggikan suara pada suaminya. Digantung lidahnya. Wanita yang digantung lidahnya dan kemudian dimasukkan cairan panas ke dalam mulutnya disebabkan mereka suka mengumpat keburukan orang, menyebarkan fitnah, melukai hati orang dengan perkataannya dan sering menyakiti perasaan suaminya. Wanita yang memakan tubuhnya sendiri. Wanita yang suka bercerita aib keluarganya sendiri maupun orang lain diibaratkan seperti manusia yang memakan darah dagingnya sendiri. Bagi wanita sedemikian, mereka akan disiksa dengan cara memakan tubuhnya sendiri. Wanita berkepala babi dan bertubuh keldai. Di neraka akan ada wanita berkepala babi dan bertubuh keldai. Sewaktu hidup, mereka selalu berdusta serta sering mengadu domba orang lain demi keuntungan mereka sendiri. Mereka juga suka berfoya-foya dengan hartanya dan jarang mengeluarkan zakat. Dibelit ular besar. Wanita yang diseksa dengan cara dibelit oleh ular besar hingga tubuhnya hancur adalah mereka yang semasa hidupnya suka meninggalkan solat dan berpuasa walaupun mereka mampu. Penjelasan di atas hanyalah gambaran akan betapa pedihnya sisaan di neraka. Semoga penjelasan ini bisa menyedarkan kita semua untuk sentiasa memperbaiki diri untuk menjadi lebih baik di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. 4 dari 7 sisaan neraka yang dikongsikan sebentar tadi adalah bahana mulut.
Peliharalah mulut kita. Berbicara sekadar perlu. Diam adalah yang terbaik untuk mengelakkan diri kita dari melakukan dosa memfitnah, dosa mengumpat, dosa membuka aib orang, bercerita perkara yang tidak begitu sahihnya, menikam kawan dan lawan dengan lidah kita. Bertaubatlah dan sedar bahawa siksaan Allah amat pedih. Sekadar berkongsi ilmu ilahi buat saudara dan saudari seagama. Sampaikan pesanku walaupun sepotong ayat. Banyak kelemahan diri yang masih perlu diperbaiki. Alhamdulillah Allah menutup aib kita selama kita hidup di dunia. Jika keburukan kita berbau, keburukan kita dapat dilihat, maka tiada di kalangan anda yang mahu berkawan atau rapat dengan diri yang hina ini. Yang maha baik dan maha lengkap hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Yang hina dan serba kekurangan semuanya dari diri saya, insan kedir yang masih mencari cahaya keimanan dan ketakwaan darinya. Salam Nusantara.